Et Egiside lingua bello latina. rotonde. Tunnel Egiside bello rotonde. Non dum legi, sed Asta de asculta tanto, ma de visti. iam legi, iam lexi capitulum Legi. legi ad capitulum vicesimum et sextum. Va bene, Omnia. vediamo. Pygmalion, Virginia, Europa, Cornelia, Tarpea. No, pubblica, pubblica. Portasse, bene, quas fablas legisti? Potes ne iterum indicere? Ah, bene, si vis. No, Atcus tantum, mum. quas fablas? De Pigmalione, de Cornelia? Ita. Quas alias legisti? Quas alias fabulas? Lacertat. Iam legi fabulas Pygmalion, Virginia, Europa, Cornelia, et Tarpea. Bene, faciamo sic ergo. Hoc est sicut pensum tibi, quod pensum debebis minimitere per litteras electronicas ut forigam tibi reddam, bene? Bene. Ergo, tu debebis, possum sic facere, tu debes iterum narrare fabulam de Tarpeia. Bene? Bene habet? Ita, Sed ergo. tu non debes habere librum, non debes habere fabula syrae. Tu debes iterum narrare fabulam sine libro. Et hoc tu debes scribere et mihi mittere. Potes facere hodie cras mittere mihi per litteras electronicas, bene? Et Bene, forrigam et tibi reddam. Et nunc possumus legere capitulum, nescio quotum, sed ubi constetimus praeterit occasione. Ergo, hodie possum legere fabulae surae, et possum legere fabulae surae, et dende possum narrare e capite non in libro et mittere tibi. Certe, hoc volo facies. Leges fabulam iterum, deinde deponas librum. Lege et deponas librum. Relinque librum, et debes narrare fabulam iterum alis verbis, tuis verbis. Bene? Bene, expecta possum scrivere. Certe. Ego posso inscrivere? Portas? Hic, posso? Ego non bene novi hoc, nescio finam sit. Non portas non posso inscrivere qui. Nescio, come lo facere? Ne ego Nescio. chiedo un ego non bene no Ita, sed potes videre quando loqueris, facies tuos videtur. ita ego posso un plane te vedere nullis difficoltatem posso te vedere bene te audire non tu habes instrumenta migliore non è ad audiendum. Ita. Ergo, possumus ire per linguam latinam? Certe, nos legimus praeterita occasione portasse capitulum vicesimum sextum de Daedalo, de Icaro, et de casu Icari, non è? De morte Icari. Hoc legimus praeterita occasione. Sed iam legimus antea. Certe. Nullo dubbio. Proprio dubbio, ita legimus. Quid vis Aida. facere, nos possumus portasse celeriter solvere pensum et deinde ire al capitulum vicesimum septimum. Bene. Bene habet. Ita. Solvamus celeriter ergo pensa, latina deinde possumus agere di capitulum novum. Habes ne librum? Ita est hic. Ah, bene. Sed hoc est focus publishing. Non habet colores. Ita, hic quoque habeo? Ah, adesso. Adesso Ah, non potes faccio vedere. proprio così. Ergo solvamus. Sumus in pagina ducentesima nona. Pagina est ducentesima nona, et illic habemus pensa latinum A, B, et C. Ego possumus solvere celerrime, non? Ita. Ergo incipies. Naves necessariae ad sunt ad navigandum. Bene. Iulia delectatur in horto ambulandi et flores carpendi.
Carpieni? Julia delectator in horto. Julia delectator in horto ambulando. In ambulando? Ego interrogo comodo. Illa delectator ambulando. Ubi in horto. Delegis? Sicut ego delector loquendo. Dest? Ego delector colloquio. Ego delector loquendo. Et illa delectator ambulando. Et nos interrogamus. Ubi? Ah, in horto. Ergo Julia delectator in horto ambulando. Bene? Bene. Est cum ablativo? Ites ablativus quia, quo nos interrogamus, quo modo, aut quo instrumento delectator, intelligis? Ambulare est sicut instrumentum. Ergo illa delectator ambulando est instrumentum. Interrogo quo modo, aut quare delectator? Bene. Ergo Julia delectatur in horto ambulando et flores carpere, non? Carpendo. Carpiendo. Optime. Medus consilium fugiendi excogitavit. Ecco, posso interrogare. Consilium cuius rei? Ah, consilium fugiendi. Practissimo existe. Lydia eum juvit in fugiendo? Dita? Infugiendo. In quare? Ah, infugiendo. Optime. Paulum satis est ad beati. Vivendum? Vivere? Ad beati vivendum. Cicero dicit hoc saepe in sui scriptis philosophicis, scilicet quod virtus summa est Paulum nec esse esse ad bene beateque vivendum. Ad bene et beate vivendum. Intelligis? Ergo, nos non devemos habere summas divitias, sed devemos habere tantum aliquas res necessarias ad vivendum, ut habemus bonam vita. Bene. Verba. Jungere junxisi junctum? Ita? Possum scribere. Jungere junxisi junxise junctum. Figere fixissi fictum? No, non. Figere fixisse fictum, sed figere fixisse fixum. Fixum. Ah, fixum. Fingere fixum? Figere fixisse fixum. Mergere merxisse mersum? Mergere mersisse mersum. Ah, bene. Urde, ure, uraxisi, urtum? Non, urere ursisse ustum. Usum. Ustum. Movere mosis, movisi, motum? Mm-hmm. Capere, capisi, captum? Capere, capisi, captum. Captum. Invenire, invenisse, inventum. Considere, concedisse. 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 Iuvare, iuvavisse. Iuvare, iuvisse. Iuvisse. Accidere. Due verba frequenti, quae habent perfectum mirum. Lavare. Non dicimus lava visse, sed lavare la visse. Et iuvare, nos non dicimus iuva visse. Ah, ego iuvavi eum. Non, quia mirum sonat, non est iuvavi eum. Non est pulcrum. Ergo dicimus ego iuvi eum. Iuvare, iuvisse. Et lavare corpo. Ah, ego lavavi corpus. Non, intessime sonat. Ergo dicimus ego lavi corpus. Lavare et iuvare. Bene? Bene. Ergo possum facere accidere, accedisse. Mm-hmm. Okay. Bene. Nunc possumus facere pensum B? Certe. Calerime? Certe.
Daedalus exitum labyrinthi. Labyrinthi. Haec sunt. Volumus sinonimo, non è qui da reperire. Abbiamo sinonimo? Invenire. Invenire. Ergo, Daedalus exitum labyrinthi invenit. No, sed lege sententiam, lege integram sententiam. Non poterat invenire. Invenire, reperire, bene. Neque quisquam? Neque quisquam, quia non dicimus a et nullus. Et nullus. Mm-hmm. Sum barbaros, non è? Quia pulcra latinitate non dicimus, non rectum est dicere, ah, ego illic erem et nullus homo mecum erat. Non hoc dicimus, sed cum ultimur pulcra et bona latinitate dicimus, ah, ego illic erem neque quisquam homo illic erat. Non è? Ergo, Daedalus exitum labyrinthi invenire non poterat, nec ullus homo, quid sud existi? Neque quisquam eum intugiendo, eum intugiendo consequi poderat, perseque? No, sed ille volebat auxilium, ergo nemo poterat eum, ei auxilium pere, ergo eum. Eum infugiendo vare poterat? Iuvare. Nemo eum infugiendo iuvare poterat. Quia nemo erat ilic, tantum ilic erant Daedalus et Icarus, duo homines. Neque quiscum alius ilic erat ut ad iuvare teos. Quode causa non habebant auxilium, non è? Ita. Igitur aliae viae clausae erant. Vir vir audens. Audens, habemus synonymum? Puer qui audet, audere? Temerarius? Non? Temerarius, non, temerarius est sine timore. Ilic est audens. Icarus est puer audens, id est puer au? Quid est synonymum? Ah, tu habes ilic ad dextram vocabula nova. Vir qui multum loquitur, nos, vir qui multum loquitur, loquax est, nonne? Ita. Vir qui multum vorat, multum vorat est vora. Ergo vir qui audet multum est au dax. Audax. Haec verba quae habent hunc sonum in fine vorax, edax, qui multum edit, non edax, vorax, audax, loquax. Quae semper, id est plerunque, significant res malas, non bonum est, intelligis? Vir audax per aera effugere constituit. Mm-hmm. Optimi. Et nos vidimus praeterta occasione, non è quid est aera? Est vocabulum graecum. Vocabulum graecum. Et quo caso est per aera? Est accusativus. Accusativus, nos vocamus accusativum graecum. Est casus accusativus, sicut lingua graecum. Sicut potes facere ton paida, ton andra, ton ginaica, ton tina, ton dia, matondia, no? Matondia. Optime. Ubi sumus. Tum Daedalus... Ergo sum in Brasilia. Sed sum in America, coca. Ubi sumus in libro. Ah, in libro sumus in tenso secundus, clicet B, et per aera effugere constituit. Ars patri filum delectavit? Filum, sicut filium aria... Ah, filium. Bene, quia filum, sicut aria, no?
Eita, não é. Não necessito de mim. Não need them, certo? Não. Tum daedalus alas confecit ex expennis. Expennis. Quas quera junxit et in lacertis fixit. Fixit, non? Figere. È comodo, ecco, posso interrogare. Comodo daedalus fixit pennas in lacertis. Comodo. Quera? Cera, non saliva, non è, non saliva, sed cera. Sed, va, non è res calidissima, non è qui, è cera. Cera non è optima resa da res facendo, sed nesco, dai dello zero at vir ingenioso, sed... Ed, forta se dolit. Ah, dice che è calido, non? È cera calida, certe. Forta se dolit valde, sed va, nesco. Ile est vir fabulos, mone ile est in fabula. Ergo sunt tantum homo communis, ergo non possum dicere. It has said, cupidi erant effugiendi. Effugiendi et cupidi erant vo? Volandi. Volandi, quotem, bene. Et vivendi, non? Tum daedalus alas confecit ex penis, quasquera junxit et in lacertis fingit? Fingit? Aut finxit. Finxit, Finxit. Posquam hoc, No, sed, expectat, diciterum. In lacertis quid fecit? Et in lacertis finxit. No, fixit. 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 Yeah. Finxit est fingere, sicut mente fingere, non? Mente fingere, mente finxisse, mente fictum. Sed hic verbum est figere, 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 fixisse, fixum. Non est un duo verba varia, non sunt eadem, bene? Posquam hoc, posquam hoc, Posso vedere vocabula nova, omnia. Es vocabulum sumi moment. Hoc debes spire. Artem, hoc artem, perfecit? Hoc artem? Arsas feminini generis. Hoc artem. Esne tu barbarus? Non. Fortasse? No, tu non es barbarus. Tu es paine romanus. Non dicimus hoc artem. Ego non dico, ego volo videre hoc feminam. Non possumus dicere. Non, ergo, es vocabulum neutrum, hoc. Post quam hoc aliquid fecit. Sed quod est vocabulum? Non es ars, quae ars est vocabulum feminini generis. Ars artis, feminini generis. Sed hic volumus vocabulum neutrum, quia posquam hoc, hoc est neutrum, posquam hoc, quid. Sabemus vocabulum hoc? Perfecit. Fuga, consilium, carcer, orbis, natura, ars, opus, pen. Hoc, consilium? No, consilium, no. Quid est consilium? Potesne mi explicare quid nam sit consilium? Habeo consilium linguam latinam discere. Bene. Habeo consilium linguam latinam discendi. Consilium discendi. Bene? Habeo consilium servare servare habeo urbem. Consilium habeo consilium urbem. Servandi. Servandi urbem. Urbem. Bene, sed hic. Nos non dicimus per ficere consilium, dicimus latine, per ficere consilium, dicimus excogitare consilium, non è? Consilium habere, non dicimus per ficere consilium, sed hic vocabulum est opus, opus, opus. Si artifex quidam, sicut Daedalus, facit aliquid mirum, aliquid fulcrum, illud est opus, non è? Opus dicamus, utita dicam opus artis, fere, non è? Sicut tu legisti fabulam de Pygmalione, non è? Ile erat artifex summus,
qui arte sua confecerat signa et statuas, non è? Ergo signa et statuae sunt opera ilius artificis, ilius pigmalionis, non è? Est opus operis, est vocabulum neutrum. Opus operis, sic ut tempus temporis et multa alia verba sic. Nemi? Ergo tantum significat opus labor prope, paine? Bene, nos tu in tua lingua dicis hoc non è labor, est a work. Non è? Sicut est the complete works for William Shakespeare. Non? Illa hoc dicimus latine opera omnia. Opera complete works. Opera omnia. Ergo, si tu vis legere Aristotele, mi sempre gratia, tu potes amare a bibliotecam et illica popolare. Oh, quaeso, oh amiche, ficas mihi ubinam est, ubi sunt opera omnia Aristotelis. Opera omnia sunt omnia scripta, omnia quae scriptit Aristoteles. Non? Et opus est hoc, est res, quam facit artifex, aut poeta, aut vir doctus, non? Ita. Nunc telego. Tum Daedalus alas confecit ex penis quas cera iumsit et indacertis fixit. Postquam hoc operum perfecit. Opus est vocabulum neutrum, ergo nominativus et accusativus idem. Opus operis. Hoc opus perfecit. Daedalus filium suum ars volandi docuit? Docuit, quid? Ar? Artem volandi. Artem volandi. Mm-hmm. Et quid dixit? Daedalus iam incipiebat volare. Et quid dixit? Ei, veni, veni. Sequere me? Sequere me. Sequere quo modo est. Quo modo. Est indicativus, conjunctivus? Est imperativus? Est modus imperativus. Et verbum est deponio. Ergo, verbum est loqui, non è? Ego loquor, et ego imperum lo? Loquere. Loquere, auto pluraliter, loqui? Loquimini. Loquimini. Ei, tu, loquere, loquere latine, non anglice. Ei, vos, loquimini latine, non anglice, bene? Iter. Iter, tantum possum sfacere. Tantum possum sfacere, que ego non nove lingua anglica, non lo possum dicere anglicum, ergo. Lo famo del latine. Che potete fare? No, anglica no. Mater mea non sinit. Non sinit? Quid significat sinere? Sinere, permittere. Ah, non potes via mater non volte tibi facere? sequere me. Move alas sursum diorsum hoc modo? Sursum de orsum, non è? Ars volandi, haud difficilis est? Haud difficilis est ars volandi, sed? Sed antiquam hinc egrediemus? Mm-hmm. Hoc demonio, noli volare in sumo aere, profe solem? Sumo aere? In... Neque? In sumo aere prope mare? No, in sumo no. Mare prope mare? Es... infero? No, non infero, no, tu non es... no, esta... Como lo dicimus? Sumus aut in... Sumus et infimus. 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 Ergo, noli volare in infimo aere, propre marem. Neque in, nunc ita, nunc est. Nec in sumo aere propre solem. Propre solem. Iam sequere me. Carcerem nostrum relinquimus. Relinquimus. Liberi sumus. Liberi sumus. Optimus. Libere, quid est discrimin inter libere ut libere Iulii et liberi sumus? No, quia non est discrimin, que vocabulum est idem. Vocabulum est idem.
sed siloque nur defilis, semper est nomen plurale, est nomen plurale tantum. Ah, liberi iuli sunt Marcus, Quintus, Iuliae, no? Iuliaque. Sed non, non possum dicere, ah, Marcus est liber iuli. Non possum dicere hoc. Que siloque nur defilis, semper est nomen plurale, bene? Et sensus idem est hic. Nos eramus in carcere, nuncumus liberi, non? Que nuncumus in carcere, habemus libertatem, donde possumus facere quid quid volumus. Et pueri, exempli gratia, iuli, sunt liberi quoque, quia non sunt filii servorum, sunt filii dominorum. Ergo non debent obbedire domino, sed sunt liberi, non sunt filii servorum. Ergo sensus est idem. Ah, bene. Iam sequere me, carcerem nostrum relinquimus liberi sumus. Icarus in summum caelum ascendens non solum Graeciam, verum etiam Asiam, ac paene totum orbem terrarum despiciebat? Despiciebat, non? Despicere, suspicere, sic suspicere, despicere, respicere, prospicere, non dixen, non? Sunt verba quae habent prepositiones, et possumus multa facere, non? Prospicere, despicere, suspicere, despicere, conspicere, inspicere, non? Multa verba. Tum veru, id quod pater timuerat, perfectum, factum est? No. Commodo dicumus. Habemus synonymum. Factum est. Hic verbum est accidere. Accidere. Ah, interva, quida portasse, ego habe hic vulnus, non? Tu bene non viste vulnus meum. Tu portasse, tu nescis, quid sit vulnus hoc? Quid vulnus sit hoc? Tu nescis. Et tu potes dicere, oh, matai, quid factum est? Quid accidit? Quid accidit tibi? Dest, quid factum est, non è? Accidit. Accidit. Ah! Ite. Et accidit... solet esse res mala. Res mala. Accidit aliquid malo, intelligis? Factum est, potes esse bonum aut malum? Factum est malum. Factum est. Sed hic possum dicere accidit, non? Ita possumus facere. Sed debio omnia verba huius capituli in memoria mandare. Memoriae mandare, ita, debes memoriae mandare omni. Sunt verba sumi momenti. Omnia verba quae sunt in hoc libro primo, sunt sumi momenti, sunt verba celeberrima et frequentissima in lingua latina. Quae causa debes omnia scire per belle. Et quia non bene novi. Ah, non sab nuciam scis. Tum veru id gut pater timuerat accidit ignis solis propinqui ceram molit et atque penas uret? Videamus. Ignis solis propinqui ceram solis ignis solis ignis solis propinqui. Solis propinqui, no? Quid est solis? No, we're not on that. No. We're not on that. Expecta. Erat capitulum vicissimum septimum. Et possumus facere si non habes librum. Sed sumus in capitulo... Ita, sed sumus in capitulo... sumus in capitulo vicissimo et sexto. Ergo possumus facere ubi sumus
Ítalo? Como está em... Em livro. Como em livro. Cada atmosfera em penúltima. Lica, solis, igni, solis, propinti, querama, a que querama, molit? Molit nunc. Nunc molit, molire. Nunc molit, sed tunc, molit. Moliet? Molivi. Moliet es futurum tempus. Moliet es futurum tempus. Sed in preterito, molivi. Molivi. Molibit, atque penas, uri, uribit? Non preteritum. Urere, nos vidimus quando partes, verbi. Verbum est urere, preteritum est? Urebat? Urebat est imperfectum, sed perfectum est usit. Urere, usisse, ustum. Cale que son? Urere, usisse, ustum. Et hoc habemus hoc verbum est comburere. Comburere. Comburere, combusisse, combustum. Hoc vos habetis lingua anglica, certe, non? Combustum. Alipit sic vos habetis, certe. Est in omnibus linguis. Atque penas usit? Usit, uh-huh. Ita? Ecce fabula mirabilis de puero temerario qui... Quid quaerebat ile? Carcerem? Num ile carcerem quaerebat? Quid quaerebat? Ile volebat liber esse. Ile non habebat... Liberem? Libertatem. Libertatem. Ile non habebat libertatem, qui libere non erat, vivebat enim in carcere. Non è? Ergo, ile quaerebat libertatem. Ergo, Hoc facit est, sensum tertium tu potes civis, scribere et mittere per litteras electronicas, civis. Sed pensum verum quod a te postulavi est hoc, quod debes scribere, imo re-scribere, iterum scribere fabulam de Tarpeia. Tu debes legere fabulam et narrare iterum tuis verbis in textu quodam, et mihi mittere textum. Bene? Bene. Et possum scribere omnia pensa? Certe, potes mihi mittere. Sed fortas ego non, si tu mites cras, fortasse non potero eodem die, intelligis, eodem die iam tibi mitere, quia habio, intelligis, habio, quaedam curanda hic, tamen conabor concelerme hoc facere tibi mitere. Ah, bene. Mille gratias. It, sed fortasse non statim potero facere, sed conabor, bene? Bene. Ergo, vis ne facere pensum che, nunc, ad possum scribere, Civis possumus solvere. Civis possumus. Ita. Tu habes? Habeo hic. Ergo, quis daedalum in labyrinthum includi iusit? Minus rex daedalum in labyrinthum includi iusit. Optime. Et comodo daedalus effugere constituit? Daedalus effugere constituit per? Ard, per aere. Per aere. Per aera. Per aera. Quia si esse tungo latino, nos deberemos dicere per aerem. Per aerem. Sed es vocabulum minis graecum, et etiam in lingua latina servat desidentiam suum graecum. Ergo dicimus, ile constituit per aera, fugere ex labirinto, non è? Bene. Et erdium, curum homines volare non possum? Ego possum volare. Tu non possum? Non potes volare. Ego possum. Ego volabam antia et tecidi. Nunc habeo cicatricem. Et tamen possum volare. Tu non vidis ego? Es facultas mea volandi. Sum sicut passer lesbiae, non? Ida. Sed homines volare non possum quia
alas non habent. Es contra natura. Sed homines habent alas. Haec pars, possum tib mostare. Hoc, vocamus ala. Haec es ala. Nescebas? Ite nescebam. Hoc, vides. Hoc. Hoc, vocamus latine ala, quoque. Haec es ala. Ah. Haec pars antum, non integrum brachium, non truncus, sed haec pars antum, ala. Et hoc sunt lacerti? Sunt lacerti. Ergo habe alas, cur non potum volare? Ergo habe? Sed... Ah, bene, dicas. Homines volare non possunt, quia es contra natura. Eorum. Es contra naturam eorum. Bene, contra es contra naturam eorum. Volare, altiquia non habent alas, sicut passeres habent, sicut aves habent. Bene? Bene. Ergo expribus rebus daedalus alas contecit. Et hoc conficere non est tantum facere, non è? Facere, ego possum mescio, facere, mescio, mescio, signum facere, statuam facere. Sed conficere est multas res colligere, conficere, non è? Et unum facere. Conficere es hoc. Sunt multae partes, et ego in unum redigo res, et conficio, non è? Sed statua, exempli gratia, statuam mi non licet conficere, quae statua est marmor, et ego debo tantum prangere partes marmori, et facere statuam. Sed alas ile debuit conficere, quae debuit sumere pennas, ceram, et alias res, et in unum redigere. Et sit potuit habere alas, non conficere alas. Potes facere, quaeque pennae? Excribusque penis. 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 Ego, ut verum dicam, nunquam feci alas ex penis, neque unquam inclusus sum in labirinto. Ego, nunquam fui in labirinto. Cade causa nunquam debui effugere volando. Non è? Ergo nesco, non possum dicere. Non sum expertus, non sum doctus alarum. Cade causa non possum bene rispondere. Cur alia cur alae Icarum sostenere non poterant? Alae Icarum sostenere non poterant quia nimis propis solem solam egradiebat? Egradiebat quis? Icarus. Bene, ergo ille volabat aut ad volabat non nimis propis solem. Non egredi, quia egredi est exire, egredi. Portate tu es in cubiculo, et tu potes egredi ex cubiculo. Id est exire ex cubiculo, non è? Per Icarus non egredi, va, possum dicere, eum egressum esse ex labirinto, non è? Ergo possum dicere, ah, Icarus egressus ex labirinto, nimis propes solem volabat, non è? Hoc possum dicere, quia egredi est exire. Ergo, bene, possum dicere. Bene. Quid pater et filius volantes viderunt? Pater filiusque multa insula. Filiusque multa insula viderunt. Viderunt mul est insula. Ergo viderunt quid mul? Multa insula graeca. Est insula, non est insulum. Ah, multas insulas graecas. Multas insulas graecas viderunt. Esa, non est insulum. Viderunt multa insulum. Viderunt multas insulas, bene? Este Peloponnesus magna insula? Peloponnesus magna insula est. Ita, certe. Dicimus in lingua greca, malista ge. Malista ge. Malista ge. Et dicimus in lingua greca non Peloponnesus, sed Peloponnesus. Peloponnesus. Ita. Ego tibi dici, non è? Tibi narravi fabulam de rege Pelope, non è? Pelops. Pelops, fuit rex, qui habitabat in illa insula, non è? Et ego tibi dici quoque
roda greca, dicimos nessos, renessos, esta ínsula, não é? Ergo, Peloponnesos, esta ínsula, Pelopis. Bene. Certe, Peloponnesos, magna ínsula est. Certo, como dúvida. Quare Icarus in sumum caelum ascendit? Icarus in sumum caelum ascendit, quia Cupidus totum orbem curarum videndi erat? Ottime, ottime. Hoc vermes, ille volebat non tantum insulas graecas romanas, non tantum horas graecas romanas et afras, sed volebat vere totum orbem curarum. Quitum puero accidit, puero accidit, puero, pur cadit in mare, in mari? Bene, in mari, non, es motus, non es, ergo, ah, ille nunc, no, es mare neutrum, ergo, ille cadit nunc in mare, mare es vocabulum neutrum, mare, maris. Ah. Non? Et sed ille nunc cadit, sed tunc, perfectum. Cecidit? Cecidit in mare, in mare. Es mare, vocabulum neutrum, ergo in mare. Sic quia habet motum, vocabulum neutrum. Ubi corpus pueri inventum est? Corpus... In Brasilia? No. Okay. Ite corpus pueri in Brasilia inventum est? Certe, ego ipse vidi, meis oculis, duobus. fortasse non. Ah, fortasse. Ut non credo. Corpus pueri inventum est in mare? Potes facere? In mari? In mare. No, non. Quer, nos dicimus, ablativus casus est mari. In mari. Ah. In mare est motus. Es vocabulum neutrum. Mare, mari. In mare, sicut in opibum. Non è? Sed in opido, in mari. Mare est vocabulum sicut tiberis, in tiberi. Puptis in pupti. Non è? Sunt vocabula terta declinationis, quae habet in ablativo, non e ut solitum est, sed habent i, in mari. Ben, ille inventus est in mari, sed por orsus, ut verbum dicamus, ille inventus est in quadam insula. In quadam insula. Et commodo hodie evocatur, usque ad hodiernum diem, commodo evocatur illa insula? Illa insula es, corpus inventum in insula erat? Ita, corpus inventus est in insula, et insula ab illo tempore, usque nunc, es vocata Icaria. Icaria? Icaria, ita. Ah, nescebam. Putavi in mari, ita in mari esse, et... Non, mare, ubi aut in quod, cecidit puer, vocatur mare Icarium, mare Icarium. Sed corpus pervenit usque ad quandam insulam, quam insulam postea homines vocaverunt insulam Icariam, insula Icaria. Ah. Num haec fabula delectandi causa modo narrator? Haec fabula, haec fabula delectandi causa modo narrator non erat, non est quia. Narrator non est, si? Haec fabula delectandi causa non narrator. Sed narrator causa docendi? Docendi et fortasse sura volebat pope monere puerum de periculis. Ergo causa docendi et mo? Monendi? Monendi causa. Docendi monendique causa. Bene. Optime. Ergo non est difficultas, possumus civis agre di capitum 27. Ego fortasse non habebo longum tempus, et fortasse possumus primam legere. Primam paginam, aut non? Incipiamus et videamus quousque poteremus ire.
Bene, potes vedere hoc quid habeo expecta ecce. Ita video, quid es hoc? Bene, es liber. Liber. Aha, ego hoc per habeo. Ita sed, possumus hoc facere si non habemos. Ah, bene, bene. Ita. Vidis, nunc? Quid video? Ita vidis, vidis paginam? Ita, habe. Ante me me. Es in computatore? Ah, non, habeo meam paginam, non curat. Ah, bene. Quid agit pater familias post meridiem? Primum quiescit tum ambulat, denique lavatur. Ergo, sic possumus numerare res. Ha ego post prandium primum comedo dulce, tum nescio dormio, denique surgo. Possum dicere, non è primum tum denique. Primum tum denique. Haec sunt enumerationes optimae, non è? Sunt vere ciceronianae. Se tu vis tres res dicere, potes sic numerare. Primum tum denique. Aut primum tum postremo? Postremo, certi. Primum deinde postremo. Possumus multis modis hoc facere et est satis fulcrum hae enumerationes. Ergo... obisum. Iulius igitur postquam Paulum quaevit ambulatum exit. Ambulatum, quid es hoc ambulatum? Ego volo ire dormitum, ego volo ire pransum. Quid est, como devocamus hoc? Supinum. Supinum, ire, et supinum, supinus non sabemus, saepe, supinum, cum verbis motus, non è? Si sunt motus, sicut ire, nescio. Exemplum motum optimum est ire, venire, ire, et supinus. Ire ambulatum, venire oppugnatum. Hostes oppugnatum veniunt urbem. Id est veniunt ad urbem oppugnandam. Bene, sed quid est discrimen inter gerundium et supinum? Decimente. Supinum est tum. Tum. Et gerundium est situtic. Supinum est ambulatum. Gerundium est ambulandum, andum atum. Significat idem rem? Eandem rem? Non necessario significat eandem rem. Ego dico, sed, que supinus hoc habet, scilicet sensum, secundum quem significamus voluntatem, non è? Ego, volo ire, non, ego ibo dormitum, significat ego ibo, quia volo dormire, non è? Est voluntas, significat ego ibo verberatum puerum, hoc significat ego ibo quia ego volo verberare puerum, non quia ego volo, nescio, mulciere puerum, quia volo verberareum. Ah, ego ibo osculatum puellam. Ah, ego ibo qui ego volo osculare puellam. Sed, id est in supino, saepe habemus, saepe imo, semper, habemus voluntatem. Id est, quid volo facet? Et in gerundio, non necessario, non semper. Non semper. Ah, ergo, cum supino potes facere, verbum ire? Ire, venire, sunt verba quae habent motus. Ah, ergo ides discrimen. Ah, ita, certi. Et, quimpiat, sed, habemus hoque gerundium, cum quia verba temporalia, non declinantur, non è? Quae est declinatio? Curere. Genetivus? Inspergis, ego non possum dicere latine. Ah, ego, ego cupido sum currere. Hoc non est latino, non benedico. Ah, ego cupido sum currere.
quia currere est verbum temporale. Nos non possumus declinare sic ut nomen verbum temporale. Ergo nos habemus formam nominalem verbi. Intelligis? Sic nos possumus declinare verbum temporale. Des verbum est sic ut currere, et forma nominale est haec. Currendi, es genetivus. Ergo, ego cupido sum currendi. Ego ibo ad currendum. Et sunt formae nominales verbi. Sic non possumus declinare verba latina, verba temporale, dico. Hoc est, non posso dire, hic est usus creberimus gerundi latini. Sed supinum, et gerundium, ego posso dire, ego ibo ad opugnandas urbes. Sed hoc est tantum finis, et finis actionis. Non est necessario voluntas mea. Portas ego nolo, sed ego ibo ad opugnandas urbes. Sed si dico, ah, ego ibo opugnatum urbes, saepe est illi pope voluntas mea. Bene? Bene. Bene. Hoc est crimen, camus, frequens, satis frequens. Tamen, non est crimen sempiternum, non semper servatur hoc. Saepe, sed non semper. Ergo non debes multum curare nu, sed posse tu poteris anum adverter in legendo haceres omnes, noli nimium curare. Ah, bene, nunc intelligo. Iam desit imber aves russus in horto canunt. Dominus huc iluc in horto suo amoino ambulat. Dende exit in agros, qui hortum cingunt. Les cingere, quid est cingere? Cingere significat circum locum esse. Sed habemus aliud synonymum. Des cingere, quid est cingulus, revera, cingulus? Cingulus es... Es instrumentum possumus tenere ita. Ita. Nisi habemus cingulum, bracae cadunt, non? Cadunt bracae. Ita, ergo cingulus es hoc. Et cingere es idem facere, es circumdare. Circumdare. Synonymum, circumdare. Ergo dende, dominus exit in agros, qui hortum cingulum. In agris frumentum? In agro... ubi sum? In secunda paragrafo. In agras, qui agras? Hort... In agros... in ag? Gros... Ah, in agris, in secunda paragrafo, non in prima. In agris frumentum crescit vere et aestate. Vere, quid est vere? Revera, quid est? Vere est... Quid est? Sed nunc incipe... Quais sunt tempora anni? Tempora anni sunt hiems ver aestatis et... Aestatis? Aestas? Aestastis? Non, aestas. Aestas. Ergo, tempora sunt hiems, ut existi hiems, possum dicere ordinate, non è? Autumnus, hiems, ver, et aestas. Et cum locum urde tempore non habemus prepositionem, non è? Ergo, dicimus, non dicimus in vere, sed dicimus vere, aestate, autumno, aut... Vere, aestate, autumno, aut, hieme. Bene? Quia locum urde tempore, qua de causa non habemus prepositiones. Non ec esse est imo, amendum est, non facimus sumus barbari. Lic in Brasilia incipit ver? Ita, in Brasilia iam quaecit ver, tamen tempus non ita, dicamus, fulcrum est. Tempestas est, des nunc prorsus fluit, sunt pluvia, et, sed saltem non sunt frigore. Iam tantum habeo tuniculam, habeo imo duos tunicula, sed non sunt frigora magna. Sed, bene, tempestas non dum est pulcherrima. Et si sum in Brasile, qua est terra pulcherrima, tamen tempestas non multum iuvat neque placet. Agricola is vir cuius negotium es agros colere. Non sono silica. No.
Dende agri arantur et novum frumentum seritur. Qui agros arant, ac frumentum serunt et metunt. Agriculae appellantur. Agricula is vir cuius negotium es agros colere. Agros colere, bene, perge. Agricula arant post araturum ambulat. Araturum es instrumentum co agri agri arantur. Agricola arat agrum aratro, es instrumentum, non è? Et tu bene meministi portasse, come dedicamos a graite aratrum, meministi? Arotros? No, arotron. Arotron? Arotron. To arotron. Meministi qui è, hodicaeopolis ecce arotron, cae to aratro, non è? Habet aratrum, et ille et servusus xantias. Deve to prendere in ag. Alla uxantias bulletai uxantias bulletai auton auton pone. Uxantias bulletai udamos bulletai pone in hoti argos est in in mal argos malis argos kajuden bulletai pone in. Malista ke? Malista. Malista ke? Qui agros arant, ac frumentum serunt, et metunt agricolae appellant. Agricolae circuis negotium est agros colere. Agricola arant, spos aratrum ambulat. Aratrum est instrumentum quo agiarantur. Non, instrumentum quo. No, nos non dicimus, non, agri arantur aratro. Nos non pulcrum est dicere agri arantur ab aratro. Quia, haremus causam? Questa causa non è tappuli come il hot packer. Italicis? Cur devo dicere? Ah, qui, cur hoc dico? Lydia amatur ab aut a medo. Lydia amatur a medo. Se dico Lydia ornatur annullo. Non ab annullo. Cur? Bene. Qui ab annulo es annulus eam ornat. Non dicimus ab annulo. Qui annulus est res, non est homo. Ergo dicimus Lydia ornatur annulo, est instrumentum. Sed si homo est, nos habemus prepositionem. Ergo Lydia amatur a medo. Non è? Medus verberatur a domino. Sed si es res, non habemus prepositionem. Et debeo dicere medus, exempli gratia, verberatur baculo, est instrumentum. Medus oppugnatus est a... Medus oppugnatus est a lupo. Lupo. Tantum lupo, non a lupo. Illic est res difficilis. Quia fortasse etiam possum dicere a lupo. Tamen non es valde pulcrum. Qui exempli gratia, Cornelius, nos non dicimus Cornelius ab equo vehitur. Tantum dicimus Cornelius equo vehitur, est sicut instrumentum. Ergo, bonum est habere prepositionem tantum si sunt homines. Si sunt res, aut animalia mira, melius non habere prepositionem. Bene? Bene. Cum frumentum serit? Aratur dos validus boves, qui araturum trahunt praese agit. Praese. Praetum ablativo, non? Es antese. Antese. Sed antese est accusativis, casus. Praese ilit, se est ablativis. Non? Bene. Cumro frumentum seritur, agricula semen manus pargit. Ex parvis seminibus, quae in agros sparsa sunt, frumentum crescit. Mense Augusto frumentum maturum est. Mense Augusto, bene. Comodo metitur frumentum? Falce metitur. Falx es instrumentum quo agricula metit. Et possumus pergere? Perge, perge. Perge modo. Quo instrumentum serit agricola? Qui serit nullo instrumento utitur praeter manum.
Qui arat aratro utitor. Qui metit falce utitor. Qui serit manu utitor. Manu utitor. Ergo, verbum quod est uti, semper coniungitur cum ablativo, non è? Ergo, nos ad loquendum utimur computatris. Ego utor computatro, tu uteris computatro, nos utimur computatris. Ergo, hoc verbum quod est uti, coniungitur cum ablativo. Tantum coniungitur cum accusativo apud comicos, id est apud Terentium, apud Plautum, sed apud bonos prosae orationis scriptores, qualis est citer, quinti gratia, non ita bene dicitur uti rem, sed melius uti re, cum ablativo, interdit? Ita. Ergo, qui arat aratro utitur, qui metit falce utitur, qui serit manum sua. Ah, et commodo dictur semen, commodo dictur semen lingua graeca? Sperma, to sperma. Sperma, et commodo dictur spargere? Spargere es... Mesclio. Speirein, ego speiro. Speiro? Speiro et sperma. Sperma est semen, non è? Et speiren, ego speiro, est spargere. Et verba habent aliquid, nonne? Aliquid commune, qui est spargere, speiren. Vocabulum et latinum et graecum habet aliquid commune, ili, in radice. Ene fortasse, nunc debemus finem facere, pro dolor. Quia habeo pensa universitatis quaes celicet debeo curare, et ergo non iam licet mihi loci, sed ut credo potuim aliquid facere, dest corrigere, pensa, et in Cipre capitulum dicesmum septimum. Et ut dixi, tu potes mihi mitere textum, vidas scripta tua, eaquae scribere debes, potes mihi mitere per litteras electronicas, et cum primum potuero tibi mitam omnia edes correcta et emendata. Bene? Bene, ergo possum scribere fabulam tarpeam. De tarpeia, ita. Fabulam de tarpeia. Sed tu debes, qui debes facere, me minici? Non bene. Ergo, tu debes capere librum, librum qui est fabularum sirae, non è? Tu debes legere, ita, debes legere fabulam, bene memoria tenere fabulam, deinde tu debes deponere librum, et iterum scribere, sed non iisdem verbis, imo, debes scribere tuis verbis eandem fabulam, bene? Ita. Debes habere bona memoriam, debes scire verba, ergo, tu debes iterum scribere fablam sine libro. Et hanc fablam debes mihi licere per litteras electronicas. Bene, et tantum? Et cum potuero corrigam. Tantum hoc. Bene, gratias tibi, mille gratias. Nil est. Et et una versa sate tuo, habesne linguam latinam, facisne? Facisne linguam latinam universitate tuo? Ah, universitate mea. Ita habio. Nesc, fortasse tu me ministri, sed Laura, femina quae licerat brasiliana, explicet, es magistra mea hic in universitate. Ita? Ah, scepam. Ita, illa Laura, quita femina quae me do, quita prima elementa latinitatis. Ita. Me ministri, Laura? Memini. Ita, ergo illa est mea magistra, hic universitate. Lingua latina? Ita, literarum latinarum, ita, ipse. Ah, bene. Ergo, vale. Vale, in proximum. In proximum. Comunque possum facere hoc? Qui. Escio. Comro claudere? Nada. Aias minuti ficile mihi. Ah! Hic, et in dextro parte? Ita in angolo dextro. Angolo dextro. Vale. Vale.